que, cuando creces, el amor de tu familia empieza a doler. Tal vez no te lo dicen con palabras, pero lo sientes como una herida muda, como si algo en ti los incomodara y ya no supieras cómo encajar en el lugar que te vio nacer. Este video no es para juzgar a nadie, es para ayudarte a entender que a veces crecer es romper pactos silenciosos, y eso duele en quienes nunca se permitieron hacerlo. Cuando eras pequeño, bastaba existir para ser querido. No necesitabas demostrar nada. Tus errores eran inocentes, tus logros eran celebrados y tu presencia era suficiente. Pero algo sucede cuando creces, algo silencioso, algo que nadie dice, pero se siente en el aire. Empiezas a pensar por ti mismo, a tomar decisiones distintas, a vestirte de forma diferente, a cuestionar lo que antes aceptabas, y sin darte cuenta, dejas de encajar en la imagen que tenían de ti, y ahí comienza el giro. El cariño se vuelve juicio, el apoyo se convierte en crítica, y la risa compartida, en silencio incómodo, a lo que antes era ternura, ahora es exigencia. Lo que antes era orgullo, ahora es sospecha. Miran con una mezcla de extrañeza y molestia, como si algo en ti estuviera fuera de lugar, como si tu crecimiento fuera una especie de traición, y tú no entiendes por qué. Solo sientes esa punzada cada vez que te apagas un poco para no incomodar, cada vez que reduces tu luz para no eclipsar a nadie. Pork Creaser, a veces es romper el pacto invisible de ser el mismo de siempre. Y eso, en una familia que no sabe lidiar con sus propias sombras, puede sentirse como una amenaza. No es que hayas dejado de ser digno de amor, es que ya no estás cumpliendo el papel que otros necesitaban que jugaras. Y duele. Duele darte cuenta de que el amor que parecía incondicional tenía condiciones. Duele notar que tu autenticidad despierta incomodidad, que tu libertad toca fibras que otros pasaron la vida enterrando. Pero ese dolor no es señal de que estás fallando, es la prueba de que estás cambiando y que ya no estás dispuesto a traicionarte solo para ser aceptado. Hay heridas que no sangran, pero se sienten. Están en las palabras que no dijeron, en los gestos vacíos, en la frialdad de quien debería ser refugio, y se vuelve juicio. Y entre todas esas heridas hay una especialmente silenciosa, la envidia, que nadie admite, la que nace en la cocina, en la mesa familiar, en las reuniones que deberían ser hogar, la que viene disfrazada de consejo, de te lo digo por tu bien, pero que en el fondo es punzada. Carl Jung decía que todos cargamos con una sombra, un lado oculto, hecho de miedos, culpas, frustraciones no resueltas. Y cuando no queremos mirar esa parte nuestra, la proyectamos sobre otros, sobre ti en sí, sobre ti, sobre tu forma de pensar diferente, sobre tu decisión de romper el molde, de sanar, de crecer, sobre tu silencio que incomoda, tu mirada que ya no se agacha, y entonces se activa el mecanismo inconsciente. Tu libertad les duele porque les recuerda la jaula que ellos mismos aceptaron. Tu autenticidad les pesa porque arranca la máscara que han usado toda la vida. No te odian por lo que hiciste, te rechazan por lo que despertaste en ellos. Cuando tú avanzas, los obligas a mirar su estancamiento. Cuando tú hablas tu verdad, los enfrentas con la mentira que repitieron para sobrevivir. Y eso es insoportable para quien ha vivido en silencio interno, pero no lo dicen. Sería demasiado honesto. Sería reconocer su propia herida. Entonces lo disfrazan con sarcasmo, con indiferencia, con ese aire de superioridad que oculta su inseguridad más profunda. Y tú, sin saber qué pasa, comienzas a achicarte. A duda de ti, a buscar aprobación donde solo hay sombra. Pero es hora de ver con claridad
A la envidia que recibes no es sobre ti, es sobre ellos, sobre la parte de ellos que murió y que tu vida despierta. Y cuando entiendes eso, cuando dejas de tomarlo como personal, comienza la verdadera libertad, la de no mendigar afecto donde solo hay proyección, la de no cargar culpas que no te pertenecen, porque a veces el mayor acto de amor propio es reconocer que no puedes curar a quienes eligen seguir heridos y que tu luz no debe apagarse para que otros se sientan cómodos en su sombra. Alguna vez fuiste el orgullo de la familia, el niño obediente, la hija que no daba problemas, el que se tragaba el llanto, el que no hacía preguntas incómodas, el que aprendió a silenciarse para no romper la armonía. Pero un día algo cambió. Empezaste a escucharte, a cuestionar a no fingir, y tu presencia dejó de ser cómoda. ¿Por qué? Porque ya no jugabas el papel que esperaban, porque te saliste del guión que todos necesitaban que repitieras para no enfrentar sus propias decisiones. Te volviste amenaza. ¿Por qué? Te volviste libre. Y en entornos donde nadie se atreve a hacerlo, la libertad es peligrosa. No hiciste nada malo, solo dejaste de esconderte. Y eso fue suficiente para despertar el miedo, la culpa, la incomodidad en otros, en tu forma de amar, sin callarte, tu deseo de sanar lo que ellos normalizaron, tu negativa a seguir el mismo camino solo porque así se ha hecho siempre. En cada pequeño acto de autenticidad tuyo fue un espejo para lo que ellos han evitado mirar durante años, y ese espejo duele porque no refleja solo lo que eres tú, sino lo que ellos podrían haber sido si se hubieran permitido elegir diferente. Y entonces empiezan las grietas, la distancia emocional, los comentarios venenosos, casi imperceptibles, el vacío disfrazado de te respeto, pero no te entiendo, se sienten traicionados, aunque tú solo estás siendo tú, pero no lo dirán, porque aceptar eso implicaría mirarse por dentro y eso es algo que muchos prefieren evitar a toda costa. Por eso, no lo tomes como un ataque directo. Tómalo como una señal de que tu evolución está incomodando estructuras que ya estaban rotas, de que tu presencia está tocando fibras dormidas. Ahí, aunque duela, porque siempre duele romper con lo que amamos. Hay algo profundamente sagrado en ese dolor estás recordando quién eres y quién ya no puedes seguir siendo, solo para que te acepten. Has intentado explicar, has intentado agradar, has intentado encajar en una forma que ya no te pertenece, todo para no perder el amor de aquellos que llamas familia. Pero llega un momento en que comprendes el precio de esa aceptación. Es demasiado alto, cuesta tu pase, tu autenticidad, tu voz. Y entonces eliges el camino más difícil, pero más verdadero, el de soltar. El soltar no es abandonar, es dejar de cargar lo que no te corresponde, es entender que tu valor no depende de sino de ser fiel a ti. En el estoicismo nos enseña que hay cosas que no podemos controlar, a lo que otros piensan, sienten o hacen. Lo único que está en nuestras manos es cómo respondemos, y tú puedes elegir no vivir atado a la necesidad de aprobación, elegir no reaccionar con rencor, sino con claridad, elegir no repetir el dolor que heredaste, sino transformarlo, porque cuando ya no esperas que te comprendan, algo dentro de ti se libera. Cuando dejas de mendigar amor, empiezas a cultivarlo dentro. Silencio, ciment, fuerte, sereno. Ahí nace la verdadera libertad estoica, cuando decides construir tu templo interior, aunque afuera solo haya ruinas, y entonces el rechazo ya no te destruye, te revela, te muestra lo que realmente importa, tu paz,
tu coherencia, tu silencio lleno de sentido, porque no hay nada más poderoso que alguien que ya no necesita ser aceptado para sentirse completo, que ha hecho de su soledad una forma de estar consigo, que ha hecho de su dolor una raíz. Y ahora, desde ese lugar profundo, puedes mirar a tu familia con compasión, no como enemigos, sino como almas atrapadas en sus propias sombras. Tú no estás aquí para pelear con ellos, estás aquí para romper un ciclo. ¿Recuerdas cómo empezó esta pregunta? ¿Por qué tu familia parece odiarte cuando creces? Tal vez la respuesta no está en el odio, sino en el miedo de perder la imagen que tenían de ti, el miedo de que tu vuelo los confronte con sus propias alas rotas. No estás roto, estás despertando, y despertar muchas veces significa alejarse del ruido para escuchar tu propia verdad. No necesitas gritarla, solo vivirla. En paz haz del silencio tu armadura, de la calma tu rebeldía, y del desapego